Mwadzuka bwanji Amalawi konse kumene muli? Ine ndine Comrade Ntanyiwa, chigawo chino chakum'mamawa. Tikudziwa Amalawi ndife okwiya, ndikudziwa Amalawi ndife okupsa mtima, koma tisaononge ma demonstrations amene akuchitika pa 30 August. Ndabwera ndikuyankhula izi chifukwa cha audio imene ayankhula achibagera. Amalawi konse kumene muli, mumve mkati mwa mtima mwanu kunena kuti zimene akuyankhula achibagera si zinthu zimene zakonzedwa ndi a Malawi First. A Malawi First akupanga zinthu za mtendere. Sitikufuna aboma akhale ndi maganizo onena kuti a Malawi First abwera ndi zaupandu. Chimenecho tikufuna tichikaniretu. A Malawi First mosogozedwa ndi a Bon Kalindo abwera ndi ma demonstration amtendere, komanso akupempha a Malawi onse kunena kuti abwere pa ground mwamtendere mopanda ma violence ena aliwonse, ndipo uthenga upite ku boma kunena kuti a Malawi First akubwera ndi anthu awo, akubwera ndi nzika za dziko la Malawi kuzapereka madandaulo awo osati mwa nkhondo. Zimene ayankhula achibagera sitikuziwa zonena kuti azitenga kuti. Malawi First ikubwera kukaonesa mkwiyo ndi kukapereka madandaulo awo osati mwa nkhondo ayi, koma mwa mtendere. Inu aboma, kanda apolisi, kanda army, alandireni a Malawi First. Panopa dziko la Malawi lasankha kunena kuti Amalawi eni akhale chisogolo, ena tonse tizibwera pambuyo. Kandine Comrade Ntanyiwa ndizibwera pambuyo pa Malawi, kanda Bon Kalindo abwere pambuyo pa Malawi, kanda Ben Longwe abwere pambuyo pa Malawi, kanda Redson Munlo abwere pambuyo pa Malawi, kandi a Richard Mphepo abwere pambuyo pa Malawi. Koma Amalawi eni, tikati Amalawi eni ndi nzika, ndi zimene zikhale pasogolo. Boma limene tikulifuna kutsogolo, boma limene tikulifuna choyambirira liziganizira za Amalawi eni, boma lisamaganizire za iwo eni. Nchifukwa chake akuti Malawi First. Nde Amalawi First sazalola mtundu wina wa munthu kubweresa chisokonezo mdziko la Malawi, ndipo Malawi First sizalola zimenezo. Ndipo angakhale amabungwe osiyanasiyana amene akagwire ntchito ndi Malawi First sazalola mtundu wa anthu obweresa chisokonezo mdziko la Malawi mu dzina la Malawi First. Chimene chichi tikufuna tichiyankhule chifukwa cholinga chathu tiyankhule mwamtendere kuliuza boma limene likulamulalo, zikhalire ndi boma likulamulalo kumva kapena kusamva, koma mawa zinthu zina zikamachitika azizaziwa kunena kuti Amalawi First anali pano, Amalawi First anabwera pano ndikuzatilangiza. Pempho kwa amene tizigwira ntchito mboma, tiyeni tigwire ntchito Pokomera Amalawi eni choyamba, tisanazikomedwese ife eni, chifukwa bungwe la Malawi First labwera kunena kuti eni nzika Amalawi akulimbuli, eni nzika Amalawi akuchintheche, eni nzika Amalawi akunsanje, eni nzika Amalawi akuneno, eni nzika Amalawi akwakombo kunkhotakota ndi amene akhale Amalawi omva kukoma mdziko la Malawi. Ngati Comrade Ntanyiwa akusankhidwa kukhala nduna ya boma, aziwe zonna kuti ndikusankhidwa koma kuli Malawi First. Malawi First ndi ndani? Nzika zimene zikukhala mzikomo, nzika za ku Ntchisi kwa Kasakula, nzika za ku kumalomo, nzika za ku Nkhufi, ku Nkhotakota, ku Matiki, ku Dwangwa, zikhale zimenezozo zokumva kukoma. Comrade Ntanyiwa asanamve zokomazo, Comrade Lenison Munlo asanamve kukoma, nzika za kumwanza zikhale zikumva kukoma, nzika za kulunzu kugada zikhale zikumva kukoma, nzika za kunkhatabe ku St Pius zikhale zikumva kukoma, a Ben Longwe asanamve kukoma. Ndi zimenetu cholinga cha Malawi First. Ndezionesero zimene zikubwerazi ndi za Malawi First, osati za nzika za kulimbuli, za ku Mimosa, za ku Mathambi, za kulanda delo. Ayi, Aboni Kalindo sakutero. Aboni Kalindo akuti Malawi First. Malawi First iyi ikuyimira eni nzika aku Malawi. Nde ndifuna ndiyankhule mosindika. A Ben Longwe ayankhula, a Redson Munlo ayankhula, nkutheka a president ayankhulenso a Boni Kalindo. Tisabwerese chisokonezo ku bungwe la Malawi First. Chonde, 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 tisabwerese chisokonezo ku Malawi First. Tigwire ntchito ndi a Malawi First, timve upangiri umene ukuchoka ku Malawi First, zimene akunena a Malawi First, tizigwirisire ntchito, tizimve. Tisayipise zina la Ben Longwe, tisayipise zina la Aboni Kalindo, tisayipise zina la a Redson Munlo, a Richard Mphepo, tisayipise mayina a atsogoleri amene ali kutsogolowa. Chonde, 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 ngati tikuona ngati sitikwanisa kugwira ntchito ndi anthuwa, tiyeni bwanji tisankhe kukhala phee. Ma demonstration amene aliko pa 30 ndi ma demonstration a mtendere, ndi ma demonstration amene sitikufuna munthu akabwere ndi chida. Ayi, okabwera ndi chida amenewo abwerera zawo, si za Malawi First. Aboma, imvani uthenga uwu. Malawi First ikubwera kumene koko m'malo mwa Malawi onse, chifukwa sa Malawi onse amene akafike kumeneko. Kula Malawi akumulanje, akuthyolo, kuchirazulo, kuzomba, kuchikwawa, kunsanje, kumachinga, kuphalombe, Amalawi akumchinji, Amalawi akuntchisi, Amalawi akudowa, Amalawi akukasungu, Amalawi akumzimba, kunkhatabe, kuchitipa, kweutini. Sakwanisa kukafika kumeneko. Amalawi amene wowo apereka uthenga wawo kwa Boni Kalindo, kwa Rodison Munlo, kwa Ben Longwe, kwa Richard Mphepo, katiperekereni uthengawu. Ife Amalawi sitikumva kukoma. Boma lija lokomera tonse lija silimeneli, sizimene timayembekezera. Katiuzireni uthenga wathu. Nde pasapezeke munthu wina woyipisa dzina la Alongwe, woyipisa dzina la Richard Mphepo, dzina la Munlo, dzina la Boni Kalindo. Malawi First ikupita kukapereka madandaulo a Malawi onse, komanso a Malawi amene azapezeke tsiku limeneli kuma demonstration amenewa. Amalawi ndife anthu okonda mtendere, tiyende mwamtendere, tipite. Pempho inu amene muli kuboma, ka mukuti ndinu ankaka, mukuti ndinu a Richard Chimwendo Banda, mukuti ndinu akanda Bongomani, chonde pasapezeke chiopsezo china china chilichonse pakati pa Amalawi, chifukwa Amalawi akubwera kukapereka maganizo awo ndi kuyenda ndi kubwerera nkumapita ku nyumba. Koma mukabweresa zonena kuti apolisi musakalole anthuwa kupita njira iyi, apolisi musakalole kupanga izi, apolisi musakapange izi, nde zimenezo nde zolakwikazo. Tikupempha akeni zikhale ng'oma, inuyo ngati mfumu ya chitetezo. Azathu munadalatu. Mfumu ya chitetezo mdziko la Malawi, auzeni achitetezo anu asagwire tear gas kuombera, chifukwa akagwira tear gas apasa Malawi aja chiwewe. Tiyeni tikhale atsogoleri abwino. Ngati iwe uli mtsogoleri woyang'anira za chitetezo, tatetezana Amalawi, osati mwaphinja Amalawi. Ndiye tikufuna tipemphe kunena kuti asilikali a dziko la Malawi, apolisi a dziko la Malawi, tsiku limene lili ndi tsiku limene tiziwe kunena kuti kodi asilikali athu, kodi apolisi athu amagwirira ntchito Amalawi kapena amagwirira ntchito zipani. Tiziwire tsiku lake limeneli. Tiyeni tathandize Amalawi. Malawi sali bwino, Malawi sakuyenda bwino. Ndili ndi chikhulupiriro inuyo apolisi eni mukuziwa salary yanu imene mukulandira si salary yonoti mukanatha kulandira. Aame masalary amene mukulandira si masalary amene mukanayenda kulandira. Kodi zikusangalasani zonena kuti amtakataka azilandira 800,000 pamwezi? Ino ame mukulandira zinga? Ndikupasani chisanzo, amtakataka akulandira 800,000, ino apolisi mukulandira zinga? Ino ame mukulandira zinga? Zimenezi ndi zosangalasa? Tiyeni tonse tikhale ofanana. Sizingatheke inde kulandira masalary ofanana malinga ndi maphunziro athu, koma salary imene tiziyilandira tizitha kukhutisidwa nayo. Ine ngati mphunzitsi kamene ndikulandiraka ndikusangalasidwa nazo. Timamva chisoni anthu amene timakhala maiko akunja, masalala amene mmalandira anthu amene mukugwira ntchito mboma, ena simmakwana even 2000 rand, simmakwana. Nde timatha kuzifunsa ngati munthu uyu sakulandira 2000 rand, akulandira ndalama zingati? Ma demonstration amene akubwera kutsogolowa, ma demonstration amene akubwera pa 30 ndi ma demonstration amtendere, osaononga, ndipo sitikufuna aboma kuti mubwerese anthu oti apite akammange wakuti, apite akamgwire wakuti. Zimenezo sitikuzifuna. Peter Mutharika analola ma demonstration kuchitika mdziko la Malawi, ndipo Peter Mutharika sanavomereze kuti munthu wina aphinjike. MCP, musalole kuononga democracy mdziko la Malawi, chifukwa anthu amaiko akunja aziwa kunena kuti anthu amadandaula boma lapita lija la Malawi Congress Party kwa zaka zakuti, leronso labwera boma la Congress Party, anthu akudandaulanso zokhazokhazo. Nde ndikufuna ndipemphe kunena kuti ma demonstrations amene akubwera akupangisa a Malawi First, chonde tisalakwise a Malawi First. Mwamva Ben Longwe imene ayankhula, tisalakwise a Malawi First. Tiyeni ma demonstration akhale amtendere, pasapezeke ma tear gas. Once ma tear gas abwere, musokoneza, mwabalalisa Amalawi. Zimenezo sitikuzifuna. Sitikufuna kuti mawa Ben Longwe azaoneka olakwika, sitikufuna kuti mawa Boni Kalindo azaoneka olakwika, sitikufuna mawa Richard Mphepo azaoneka olakwika, sitikufuna mawa Abire Banda akakapezeka pamalopo azaoneka olakwika, a Redson Munlo azaoneka olakwika. Zimenezo sitikuzifuna. Ma demonstration iwa ndi amtendere. Chonde, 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 chonde Amalawi, uthenga wanga omaliza chigawo chakumamawa kuno, ine ngati Comrade Ntanyiwa, tiye tipite kuma demonstration mwaunyinji, ndi amene akaonese kunena kuti Amalawi sife okondwa. Koma tisakalimbane ndi katundu wa munthu, chifukwa wina aliyense mdziko la Malawi, whether we like or not, palibe munthu amene akumva kukoma. Wogulisa mandazi palibe phindu limene akulipanga. Amene aliwo ndi okala palibe phindu limene akulipanga. Amene ali ndi ka hardware palibe akupanga phindu. Kaya kugulisa masache, palibe phindu lina lina lililonse limene akulipanga. Nkhani ndonoti tiyende mwamtendere, tikaonese mkwiyo wathu, tikapereke chikalata chathu, tibwerere ku nyumba mwamtendere. Pempho kwa polisi ndi a army, chonde pasapezeke ndi mmodzi yemwe woti kuponya tear gas. Mukakaponya tear gas, mwapanga Amalawi amene tikakhale kumeneko mitu yathu ndikusokonekera. Ndikufuneni tsiku labwino, mmawa wabwino. Ambuye amene alemekezeke. May God bless you all. This is Comrade Ntanyiwa. Zikomo kwambiri.